Mbola tsara vaoaka malagasy. Misy vidéo ty ataoko ty par rapport le raha hitanay Moaly. Le raha aloha nandalo Tambanja fa kanefa niany zay aloha gnazava sady agnamia conseil ho an'ny vaoaka malagasy manontolo. Idirako zay le tapiny ambanja de amezako comme quoi exemple ho an'ny Madagasikara manontolo satria misy raha aloha mampanahirana saigny samby rano no Moaly zay nahita koragna tam radio eto zay aloha misaotra aminao olobe zoky baba amle fagnazavagna nataonao tam radio tamin'ny Moaly nampihetsiky saigninay zay le izy satria fa ela be zay mitady olo isariky zay fa misanture zay fa capable andeha itantana le raha maro kanefa kosa izy volanko tany koa misy olobe anjaran'olobe izy eto ny zavatra tiako ambara nitia ndraiky mivolagna tsy mitovy. Ino naviako nivolagna zegny za aloha za hivolagna izy za gnamety témoignage ho an'ny vaoakany Sambrano. Pardon. Misy histoire be zay nandalo Tambanja io tamin'ny fahatanoragnanay ary ialako tsigny anogny ny agnarana zao amle témoignage andro olo hoe tonoko ito. Nisy fotoagna Tambanja zay atao hoe olo tia. Nisy fotoagna Tambanja misy ranobe. Ranobe misy meratsika tam fotoagna mbola velogno. Mbola velogno zegny atao hoe miady zo ny tanàna raiky, miady zo ny vahoaka. Zegny volanko masosika tompobihafitsika tsara. Nisy fotoagna Tambanja nisy ranobe laboratoire roboka. Ino nataony mera tam fotoagna io ary hainy tsara va za mivolagna eto raha ohatra mahita ary hita hainy tsara va ty olo misy fitiavagna ary mandiniky ny hoavy ny tanora. Misy témoignage amezako anareo Honoré Afido Nafindra dit la tête. Misy araiky Doré ataotsika hoe Baba Doria aroe io de misy mera tam fotoagna zay lazaiko aminareo. Ino raha nataony mera nadosony raha ohatra laboratoire roboka ta laboratoire nandeha nataony amy terrain basket amy fotoagna zay misorao basket mbola tanora zaho mihitsy nitsangana niaraka Honoré Afido Nafindra niaraka Doria zay nagnambara tam mera zay mety tsy mera fa raha ataonao io mifanipaka tsary nisy terrain basket nandeha natao laboratoire anao mera nandritra ny taogno maro hainao misy ranobe isaka taogno nenao tsy ny prévoir fa adosoa io agnombinareo io soit ataova agnatin'ny lakoronao agny soit ataova amy commune agny amy bureau-ny commune ary zay tsy nagneky ziska nangalagna polisy nangalagna gendarme zay premitsy iaro ny marigny. De raha fa nisy zigny nety nandiniky izy na nisy conseil entre rolo maventy marigny volagna tsy aiky aby ro nangatika izy juste anapy zay nagnambara tsy azo tapagna io fa agnomby koa tapagna misy taolagna andratra zay eto nadoso tsy natao teo natao tamin'ny lavoaria ambady eo. De ino raha tiako ambara zegny natao hoe miaro tanànanao tia tanànanao no hoaviny tanànanao. Maro volagna nazo zay tamizay maro olo maviny tam fotoagna zay ny volagna nagnamia tsiny zay fa zao ny ambarako Sambrano
azovy ny an'ity tsy mibénéficie am'izay terrain basket à côté ny cimetière io ny adivany telo miralahy tsy vitan'izegny tagnatin'ny taogno maro terrain basket kompa tsy namboary ny maire tamin'ny fotoagna io nagnaboaka vola zao zahay telo miralahy io nandeha nivanga ciment nagnamboaranay terrain basket ny an'ity izy hitatsika io ary ny kapenay koa amin'ny ilana atsimo agny ny adivanay tamin'ny fotoagna en même temps zay ny an'ity natsika terrainako malgré fa io tantara zay natao hoe olo tia tompoko lahy sy tompoko vavy tsy nino nagnazavako izy tamitsika mikasiky misy zoky baba volaniko zama nagnambara hoe mikasiky ambanja nagnambia zegny histoire ny ambanja ziska navy amin'ny kany faux fifa ny faux fifa tompoko zay tsy volagna raha maro eto fa zay aloha anao fa nitariky anao nasaky ny volagna amin'ny radio zay havy iaraka amy satria matetiky zay magnambara vola marary ziska zaty koa ny tonga misy témoin baka Tananarivo zana baka amin'ny France ny tonga taratasy ny diniko tsara nataoko hoe 4 piliers de sambrano satria ny vision naka amin'ny zafandiniko haiko raha andendalo ho avy misy taratasy nandesiko ny jotso nandesiko tamin'ny commune Tabanja tamin'ny fotoagna zay tamin'izay député mbola atao misy atao hoe plan nandesiko sous forme plan nataoko titranany 4 piliers de sambrano raha ty mila mandeha Tananarivo tsy ako mila mandeha magnanino alors que raha ataoko vitatsika interne satria fa regninay raha andendalo tsy inona atao hoe 4 piliers de sambrano avaritra atsimo andrefana Antignana iarovagna tany eo varitra andrefa atsimo Antignana soary direct fa mbarako anareo ino raha mandalo 10 ans après izy io roso avaritra roso atsimo roso andrefa roso Antignana tsy ny acceptena zay le plan nandesinay satria zay tsy ny considéré izy io ty sambrano milanja vokana tsy nino mahatonga za mivolagna eto amin'ny rahalahy nagnazava nagnambara hoe direct ny vizeny tany araiky zay ny vizeny zay boka misy raha magaga zay de tsotra nagnino manaro zokinay natsika sambrano na naro pitondra magnano système 3A 3A io nanjary ankanjaza nianatra namaky teny ankanjaza mianatra mamaky teny boka mano 3A donc zegny dikany 3A io zegny raha tokotro ataotsika aloha ampody aloha zegny io zegny aminaka 3A io aloha ampody aloha na ino ma chaque fois atsika olobe atsika mivolagna raha présent fo ke nagnino ma alohanay atsika ivolagna faux fifa ne zao 95% n'olona azo ariany nidriky forché tanora zanatany topitany satria fa n'importe quoi raha mandalo bako mino sy matoky zaho za mitémoigné aminareo eto zanatany jiaby nazo tany amin'ny faux fifa ary tany tsisy jirendrony na hely ro jiaby misy tany ambadika misy tragno misy tany fa ny tananao zo ny préservé ta zanaka sambrano
ninjegna ro na io ma tam fotoagnany raha jiaby nandalo zay mivolagna am Facebook magnazava sur place tsy hita ro olo maventy tsika bro tsy hita ro olo milaza miaro ambanja raha ohatra misy marigny miaro olo miaro ambanja tompoko lazy tompoko vavy adignanareo ve ataoko exemple 4 pilidy sambrano faroso zay boka tsy mahay ino ny sambrano fahaizany sambrano zegny tany andisegna zava atsika koa midika ambanja na zanika atsika joti 3 ans tsy haiko teraka ya 3 ans tsy maeva ambanja ty ma am fidiragna mahavelo nisy matsabory teto io tsy haindro nagnino ma tam fary babatsika tany tam fary babatsika nisy matsabory teo tsisy tompiny fa nita fanjakagna na ino mandafrery marigny tsy ako dafre enseignant tsy ako ia fa io contractuel fanjakagna na ino ma jiaby antignana amy lalagna mandeha benavony jiaby igny ny miloatsy ako nino ny fanjakagna fa misy contrat atsika zegny nanjary volagna fofy fa agnivony tanàna izy koa fa volagna amy radio volagna itaky ny mangarahara alova zay vogny fa ny mampalahelo zay fa matsapa zay olo fa be anaro jiaby olo be milaza hoe olo be nay io ne taminy anaro ny tantagna sambrano nge mitaonay tsara kazadigna anaro ny tantagna naro ny taky tamy taonay zay aloha tsy volagna hoe erreur zay tsy volagna tsy fahaizana fa raha ohatra ka anaro ny taky marigny ny tantagna marigny na nagnaraka volagna nay samby rano tsy karaha io samby rano tsy karaha io tompoko zay boka mahay ary fa nitakiko ya 15 ans aboa plat urbanisme sisy masaky magnaboaka plat urbanisme io boka fa hay tsy solo asaky agnaboaka zo plat urbanisme io fa tsy niboaka fa kanefa kosa zay mbo miangavy aminareo olo be antanàna mbo ambila eky zahay angala raha io antagnana anareo soi-disant conseiller nay ambara zahay aia raha ny ambanja tsy vitanareo ny adivagna aia raha ny fanjakagna tsy vitanareo iadivagna mba iadivanay fa tsy kaza milaza hoiva zao raha ohatra nareo nitaky io tsy karaha io volanko donc alo eky volanko itaky tegna ny ankitiny marary ny sambrano marary vaoka ny sambrano za tsy mivolagna tsy nasevako vahiny mihembo vahoaka amy sambrano marary amy raha jiaby zay mandalo ny anty nanjara andafre misy olo tompiny nyany zikopoka namezanareo zay tamy fotoagna zay fa nitaky raha jiaby nivolagna raha jiaby io nambelanareo zay nivolagna andafre tsy loso ako nambelanareo zay nivolagna io tsy roso amy lalagna andoharano jiaby ko nambelanareo zay nivolagna io tsy roso mahavelo no tsy kena zava tanana jiaby dobo zo le problème nge zao misy raha aloha mety ekegna fa i tsy liferiny le problème tsika nampitovy tsika magneky ndraiky mandefitry non io karazany hoe mitolere ndraiky miaccepte izy koa ohatraohatra zegny manimba ambanjake atsika mivolagna kakao tsika mivolagna kafe zavatsika joti anareo zio mivolagna 85% tanàna ambanjany fa roso
nianatsika tetry alohatsika hitolo fa ny mampalahelo ino ny conséquence ary ampodiko ito ty ambarako raha ohatra fa misy olo vao nitaky ambela le olo mitaky fa le impact am'le rano ny mampalahelo ino raha mandalo misy raha nge tokotro vitatsika interne atsika misy olo be atsika misy olo maheno mariny atsika misy olo mitaky telo capacité misy amitsika atsika misy tanora vao nitaky atsika misy olo be am tanana mahay ny mariny atsika koa misy olo rotelo am tanana io zegny afatsika magnano raha interne zay matetiky problème ny Madagasikara atsika lasa mivolagna direct atsika joky problème simple am tany na lafo tany tsinakaky na lafo anao mahay izy tsinaka anao mavita am témoigner izy fa tsinaka atsika olo togno araiky zany araka teraka anao fa neva izy tsiny babako tsinakay ny anty zany anjary nakay faut za misy complicité ino ande dire atsika andegnano appel ministre tiako ny aménagement ino anavoatsika agnamezatsika tsigny président de la république les problèmes qui c'est ça ty eto aloha oamezako voaka malagasy ny saigny hely anagnako misy raha tompoko tadiavatsika président de la république fa tsy resaka tany na lafin'olo tsy resaka olo nidrika am taninao nanjary olo nidrika am tanitsika ke atsika nde tany président de la république président e taninay raven'olo ande lotovitsika président de la république ankany madinika an-tanàna ato ande lotovitsika président de la république oka loatsika malagasy maheza mitémoigner bako raha ohatra anao matsapa ianao mahatsapa fa anao olobe matoa anao olobe mitanana anao mafantatra ny mariny fa zao ny ambarako raha ohatra fa mitaky tsy mijano mba ialany midoty satria matetiky misy olo zay mody mitaky après izy mijano alefa loha le tanora considéré comme quoi tanora izy mijano afara igny aloha tsy problème fa sao de anao zay manjary misy doty anao ignorenay anao mezane volagna tsy tantinao le olo volako manjary mahazo volagna tsy tanty satria anao nitaky niany après anao miekarte kofa mitaky mahatsapany mariny soit mipitra am coin kaza mitaky fa ameza zay ny mariny zay kofa ny mariny ame anao anaro olobe izy anaro ameza anaro zay zao zay nitaky fa tsika matetika tsika vahoaka surtout olobe milaza hoe olobe atsika magnadigna ny taloha io magnapotiky fiarahamoniny io magnapotiky tanàna nagnino ma alohany atsika ataoko exemple apodiko amin'ny ambany nagnino ma alohany atsika hivolagna fofy fa tompoko nagnino tsy nivolagnintsika andafrempon nagnino tsy nivolagnintsika ry amahavelo nagnino tsy nivolagnintsika raha jiaby nandalo mariny agnaty raha maro misy adigna fa kanefa zay eto tsy magnadiso anaro ary zay eto vognoniaro anaro agnamiangovo anaro fa nitategna tadiavinay tompoko lahy sy tompoko vavy mahatsapa tegna tsika olombelo mahatsapa tegna misy raha fa tokotro le tanora relevo mahazo fagna fa tsy andesitsika ty tsy politiky volako ialako tsika ty tsy politiky tsy andesitsika karaha système politiky
ny fitantagna tanàna tompoko lahy sy tompoko vavy io tsy karaha seziny politiky io tsy karaha seziny politiky io volaniko magnapotiky Madagasikara manontolo atsika ve magneran'ny Madagasikara tsisy olo dehibe mahay fa ty tsy mety raha ohatra tsika misy olo dehibe mahay ty tsy mety tsy tokotro hisy ny fikahigna président de la république aminaka manokany zay matetika ambarako za aloha za tsy contre ny président zovy fa ny magaga za amizay président fandimby o amezane hevitrinay mino sy matoky zay va raha ohatra ka ny raisindreo ny antsonay izy volanko Madagasikara mandroso rapide satria ino raha mandalo Madagasikara raha tokony iarovagna Madagasikara de tsotra atsika Madagasikara toujours zay ka fa mahay vahoaka jiaby magnera Madagasikara fa tsy matoky le mpagnano politiky mifandimby fa tsy atokisan'ny voaka malagasy ary voaka malagasy efa tsy matoky ro olo milaza fa zay zoky olo ako misy mariny zoky olo misy fiarahamony ko misy mariny zoky olo fiarahamony misy anareo olo beton fa anareo le fivolagnanareo zay zoky olo zay olo mavita amin'ny tanàna tsisy io ko misy io tsisy olo miady ko olo zoky olo jiaby na olo be amin'ny tanàna mifagnato zay misy ziska moabolagna tany misy olo be sy miady zaza mazava zegny na ino tsika mivolagna tany misy olo be ke zaza miady tikan'izay olo be tsy magnano maha olo be izy olo be tsy magnano maha olo be izy olo be zay nena megna fahefagna olo be zay na megna fahefagna anao eto anao misaitra anao mandamy anao mivolagna anao magnamia conseil anao magnamia idée zay natao hoe olo be fa tsy olo be zay midoko amin'ny tragnonany izy ka misy patraka mandalo mivolagna izy ka misy raha mandalo izy utilisegna satria izy natao olo be igny amin'ny eritreritrinany izy masinteny non chaque chose à son temps hoavy zo hoavy tsy solo midoko eto mandraky zay fa le problème le anao tsy mandray responsabilité non tant que anao namiagna olo be io ny problème fa aroy magnaraka anao tsy nandray responsabilité nao anao tsy nagna raha mendriky amin'ny fatokisaka zay namiagna anao io conséquence grave ho an'ny taranaka amanjanaka kenyantike zay andeha hiady andeha hivolagna andeha hiaro malahelo ange zay maloto ambanja akizenareo mera mera maloto ambanja malahelo zay marignana karaha zay tsy mandeha raha kakao tsy ako nila nareo mikaiky député anao tsy miasa kakao raven'olo tanitsika samby rano atsika vola tany raven'olo foto zay tsy voly karakory amizay ka ataotsika loriky raha tokotro vitany c'est ça le problème resaka tanana maloto zany mety aragna amin'ny maire miasa mikoragna amin'ny maire monsieur le maire bon asa ty asanareo fa zay agnampy anareo amin'ny hevitry zay anagnanay maire magneky mivolagna amin'ny député monsieur le député karakory resaka tanitsika raviraven'olo ty na miaraka mikoragna miaraka maire zay iarozy ty fa nareo derrière anay accepte zegny raha tadiavindrony fa tsy zegny le olo maventitsika mihitsy tsy mikoragna zegny tsisy
tsy mikoragna zegny na tsy mandiniky zegny. Ny mikoragna baka raha igny atao, ny mandiniky olo matsapa barary, zegny atao hoe mikoragna ndraiky mandiniky. Karaha ataony amin'ny vola zao, zay boka mikoragna zegny zay masaky magnano zegny, fa le olo maventsika mikoragna zegny ro tsy masaky magnano zegny. Ro olo maventsika mandiniky zegny fa ro tsy matsapa zy marary amin'ny vahoaka, zy dinindreo fo vita io, raha dinigna zay boka aplikegna. Zay volaniko mandresa miangavy zay tompoko, miangavy babany, anaro baba, anaro dadilay, anaro zoky, baseky zay, marary vahoaka, marary vahoaka. Patience yady limity, be loatra raha nitolerenareo, be loatra. Nanjary natao ohatra tanàna jiaby magneran'ny Madagasikara, nanjary natao ohatra, le olobe nanjary symbole. Sagnatria koragna zay misy oabolagna, noho n'izy oabolagna fo tafivolaniko hoe sagnatria tsy anareo olobe, nanjary olobe zala foringa amin'ny oabolagna zegny, olobe foringa. Akoza lafa satro olobe koa natao foringa zay mandavantaogno. Ambilanareo eky zahay tantagna, tanora mitantagna eky basy zay. Ahitanareo fa tsy handeha tanàna io, anareo tsy mavita, anareo fa tsy afaka milomay, anareo fa tsisy force, anareo fa presque 80% anareo miegna amin'ny oxygène, marary koa marary. Ambila tanora mitantaka Madagasikara, magneran'ny Madagasikara. Ako amezanareo tanora mitantaka Madagasikara, eto tsisy olo andeha ireklamy agnametsiny président de la République. Ny amaragna koa izy tomboko lasy tomboko vavy somary lavalava izy satria maromaro raha tamitaregna mampadiniky vahoaka gasy. Eto zay mitolika amin'ny mpitondra tany sy ny fanjakana. Ho ananareo mpitondra tany sy ny fanjakana, tanora voany iaro anareo, fa kanefa kosa misy condition ely ho apetraka aminareo. Miangavy zay monsieur le président de la République ajena, premier ministre ajena, filohan'ny antenimera pirenena, ministre de la justice, ho ananareo ministre sasany, acceptenareo ny atakanay tompoko, acceptenareo ny atakanay, considérenareo zay tanora comme relève-nareo, fa zay iara hitantana aminareo, fa zay tsy andrendrika anareo tompoko. Zay mahatonga zay eto aligny matsagna magnazava miaro anareo, ary izy nambarako za loa tsy politika araiky na tsy dia araiky amin'ny président ny amin'ny mpitondra tany sy ny fanjakana, fa kanefa kosa zay matsapa tsy anareo ny nahatonga probleman'ny Madagasikara, tsy anareo na tsy nampitangana Madagasikara, ary hainay tsara raha ohatra anareo fanjakana amperiniasa tsy ara-iasa ndraiky zahay, io mbo tsy avy amin'ny laon'ny tompoko, io tsy avy amin'ny tianareo gnanaovagna izy. Izy nambarako maro tanora manampahaizana, ary maro tanora mbola vohony tegna vohony hitantana agnampy anareo. Zay nambarako monsieur le président ampodiko ndray mandeha. Ny avitranay ho aminao monsieur le président, raha amin'ny capacité zay namezanay, misy équipe zahay, ary zay fa ny kondoa misy élément magneran'ny Madagasikara, tanora. Raha acceptenao monsieur le président ny atakanay iara-iasa aminao,
mino sy mahatoky zao. Misy milaza hoe fa à transition 2 ans tsy ekenay io 2 ans, monsieur le président, amezanay 1 mois mandroso Madagasikara, fa ny 30 andro Madagasikara mandroso. Misy élément d'Hugo, misy élément partout no Sibé Ambanja, partout Majanga, tia Kutoliara, Tamatabni, misy élément zay. Tanora. Raha ohatra ka sitraka naro ameza test zay 1 semaine miova tanteraka Madagasikara.